E Pira Cotta Pira Crua immoi chistionat de comunicatzioni tra is personas, s'importu de s'onomatopea in is arrexonamentus chi si faint a su barri. Seus innoi po nd'arrexonai cun Luisu Istragatzu, ispertu de sonus e de onomatopea. Beneniu! Saludi, saludi a totus! Quindi ddui funt sonus chi arrennescint a nai prus de unu fueddu? Certu, segnor Demuro, meda bortas in is chistionis chi si faint a su barri, cun d'unu sonu pretzisu s'omini si podit fai cumprendi meda de prus chi narendi una frasi longa. Ah, e fustei quindi est narendi ca po espressai unu cuncetu bastat a fai unu sonu chi siat pretzisu E sa genti podit cumprendi mellus su chi 'oleus nai. Eh, chentze dùbbius, chentze dùbbius. Custu est interessanti. Beh, si podit fai calincunu esèmpiu? Certamenti, intenda custu sonu. Eh! Coment'est su sonu? Eh! Eh! Aici? Esattu. Parit unu cau. Eh, e immoi intenda custu. Eh! Eh. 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 Bene, e custus dus sonus quindi podint espressai cuncetus pretzisus? Non sceti, in is arrexonamentus chi si faint a su barri, custus sonus podint espressai cuncetus cuntràrius. Ah, unu sonu est su contràriu 'e s'atru? Sissi, sissi, In is arrexonamentus chi si faint a su barri, però. Certu, segnor Demuro, provit a mi pregontai chi ddu fut genti meda a sa festa de Tuili. Ah, immoi provu. Genti meda ddu fut a sa festa de Tuili? Eh! Eh! Ah. Chi t'arrespundu diaici, est evidenti chi in sa festa de Tuili no ddu fut feti genti meda, ma nd'iat prus, prus de su tanti. Ah, quindi. Genti meda meda. Quindi no genti meda, ma ma meda 'e prus. Genti meda ddu fut in sa festa 'e Tuili? Eh! Eh! Sì, sì. Meda, ma propriu meda. Immoi provit a mi fai sa matessi pregonta. Genti meda ddu fut a sa festa 'e Tuili? Eh! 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 Non mi podit negai ca est craru chi custu sonu espressat su cuncetu cuntràriu. In sa festa de Tuili no ddu iat nemus, mancu su turronaiu. Genti meda ddoi fut a sa festa 'e Tuili. Eh! Eh! Si. Eh! Funtzionat, est berus, funtzionat custa cosa. E custu srebit, signor Istragatzu, feti po guadangiai tempus me in is discursus chi si faint a su barri? Sissi, sissi, sissi. Scusi pagu, e poita unu iat depi coidai de prus in is discursus chi fait a su barri? Beh, est craru, po bufai prus birra. Ah, po bufai, certu, non nc'ia pentzau. Podeus fai un'atra prova? Ddi fatzu una pregonta. Est berus ca su presidenti de sa Regioni s'at a torrai a candidai? E meda votus at a pinnigai? Funtzionat, e cumenti chi funtzionat. Ma torraus gràtzias a Luisu Istragatzu, espertu de sonus e onomatopea. Iu. Pira. Cotta. Pira. Crua.